Willkommen an einem Ort, wo Lieb nicht gewöhnlich ist, wo Geschichte tief ins Herz eintauchen und das Feuer der Leidenschaft erwecken, das längst Vergessen schien, heirer verwandelt sich Unsichtbarkeit in Verlangen, wenn ein einziger Blick jar der Einsamkeit zerschmettern kann. Heirer Word alters Versichung, wo reif unjugend auf einweis kolladieren, die Hyber brennt, als Regeln is erloben können. Heirer erhebt sich uns, gesprochen sein, seit aus der Still, explodiert in Intimität zu roh, sei zu lugnen. Und heirer watcht, was als Geheimnis begann, zu Seelen bind. In der Liebe unerschütterlich, jenseits der Zeit, jenseits des Urteils, jenseits der Angst. Die sind nicht nur Geschichten, is sind Geständnis des Herzens, im Schatten gelebt, aber brennend vor Wahrheit. Wenn du Gemmels danach gesaint hast, Jessehen, begehet an von Lieb versehet zu werden, so mächtig, dass sei nicht verborgen werden kann, hast du den zu Haus gefunden. Seit Jahren gab is ein Schweigen in mir, ein Art Lehr, die mit der Zeit immer schwöre Word. Tage Vergingen, Jahreszeiten wetzelten, Menschen kämen an Gingen, und doch war is, als abnehm, und mich wirklich sah, Gesichter Schatten, Stimmen sprachen, aber nichts durch, drang die Oberfläche. Der Spiegel zeigt einen Körper, ein Leben, doch die Seele hinter den Augen fühlt sich unsichtbar. Ein Teil des Herzens hat begonnen zu glauben, dass is für immer so bleiben wird, das Verlangen einer anderen Zeit gehört, einer jüngeren Version des Lebens, die verblasst war, Erlaubnis zu fragen. Is war leichter, in stiller Akzeptanz weiter zu machen, als das Verlangen zu zugeben, das noch lies da unterbrannt, selbst vor mir verborgen, und dann, eins abends, ändert sich alles mit einem einzigen Blick. Is war nicht geplant, is war nicht gesagt, und doch kam is wie ein Blitz, der den trockenen Boden eins vergessenen Feldes traf, sein Augen treffen mein, und in diesem Augenblick hab sich das Jewet der Jar. Dieser Blick landet nicht nur in der Oberfläche, drang direkt durch die Schichten von Distanz und Schweigen und berührt den Ort, an dem ich mein Feuer vor langer Zeit begraben hat. Is war die Art von Blick, die Haut deren erinnert, dass sei noch fühlen kann, das Herz deren erinnert, dass is noch reißen kann, die Seele erweckt mit Zärtlichkeit und Hunger zugleich. In diesem Moment zerbrach Unsichtbarkeit. So lang war die Welt in mir vorbeigezogen, als ob ich nicht mehr Teil von ihr wär, als hat Verlangen keinen Platz mehr in meiner Geschichte. Doch mit einem Blick matcht alles ungeschehen. Da war kein Mitleid, kein Sojourn, kein Ebengang in seinen Augen. Is war roh ungeschätzt Erkenntnis, als hat darauf gewartet, mich zu entdecken, nicht die Oberhall, sondern die Wahrheit darunter. Das Schweigen, das sich am mein Leben gelegt hat, brach auf, und plötzlich konnt ich wieder atmen, als wär ich jahrelang unter Wasser gewissen und endlich in die Oberfläche gelangt. Zuerst versucht ich, is abzuweisen. Ich sagt mir, is sei nichts, ein flüchtiger Moment, ein Trick der Vorstellung. Schließlich hat ich mich überzeugt, das Verlangen heirer nicht mehr hingehört. Doch die Wahrheit war unbestreitbar. Dieser Blick blieb, spielt sich in meinem Kopf ab, lang nachdem gegangen war, und ruht ein Feuer, von dem ich dacht, is sei für immer begraben. Ich ertappt mich dabei, wie ich mich erinnert, wie sein Augen zugleich weich und brennend wären, wie die Zeitamans langsamer Word, wie sich mein Brust nicht mit Angst, sondern mit Erwaschen spannt. Als wir uns das nächst Mal begegneten, geschah is wieder, ein Lächeln subtil aber sicher, erreicht mich mit derselben Kraft, mein Körper regiert bever mein Wurst, und begreifen konnt ein well der warm Breitit sich aus,
wo so lang ner kalt gelebt hat. Ik voelt mich lebendig auf ein Weis, die ik vergessen hat, als hat mein Haut nur darauf geürt hat, dass is bemerkt. Und in diesem Bemerken bemerkt ich wieder, mein Lachen, mein Berührung, die still stark in mir, die nicht verschwunden war, nur unter Jahren des Schweigens verborgen. Is ging nicht nur am Jugend oder Alter, is ging darum, Jessigen zu werden, nachdem ich unsichtbar war. So lang bewegt ich mich wie ein Schatten in meinem eigenen Leben übersehen, nicht anerkannt, unberührt, doch mit einem Keet sich alles Sein Gegenwart trug ein Intensität, die Jar des Ungesehen, seins auslöscht. Die Art, wie zuhört, wie sich nachher bugt, als ob Jids Wort sollt, wie sein Augen niemals zu anderen glitten, is sprach alles ein Wahrheit tiefer, als ich Jesu gejuagt hat. Dies is fewer watch langsam, aber unbestreitbar. Was als Funk began, word zu einer Flamme, die mit jeder Begegnung tiefer reicht. Ein Berührung der Hand fühlt sich elektrisch an, ein Gemein seems Laschen trug juigt, ein Blick über den Raum brannt heiber, als Wort is ausdrücken konnten. Jids Mal war is, als erinnert mich daran, dass ich noch heirer war, noch jewelt, noch fähig, Verlangen zu wecken genauso, wie is zu fühlen. Die Einsamkeit, die einst endlos schien, war nun ersetzt durch Erwartung, durch Hunger nach Momenten, die einst unmöglich erschienen. Und als sein Berührung mich schlieblich erreicht, als sein Hand in der meinen verwelt, als die Grenz zwischen Zurück, Haltung und Hingeb brach das Feuer, das so lang verborgen war, ins Leben. Is war nicht nur Leidenschaft, is war Erkenntnis, Befreiung und Zugehörigkeit zugleich. Jar des Schweigens lasten sich in dieser Intimität auf, jar der Unsichtbarkeit wurden in der Warm seiner Arm ausgelöscht. Zum ersten Mal seit so langer Zeit war ich nicht nur Jessigen, ich war jewelt. Nicht für das, was ich einst war, sondern für das, was ich noch war, lebendig, real und brennend. So verwandelt sich Unsichtbarkeit in Verlangen, so zerbrach ein Blick Jar der Einsamkeit, so kehet das Feuer zurück, als ich dacht, is sei für immer verloren, und alles begann damit, dass sah, was kein anderer sehen konnt. Es gibt Moment im Leben, in denen die Regeln, von denen wir dachten, sei sehen fest, beginnen zu verschwimmen, in denen das, was wir für unmöglich hielten, plötzlich Gestalt annimmt, unbestreitbar und real. So fühlt es sich an, als ich zum ersten Mal erkannt, dass nicht nur Gem, und war, der durch mein Tage ging, sondern jemand, der ein Präsenz mit sich trug, die ich nicht ignorieren konnt. Da war ein Unterschied zwischen uns, einer, den die Welt falsch nennen wird, einer, der flüstern und Urteil hervorrufen wird, und doch sah ich in seinen Augen nichts davon. Was ich stattdessen sah, war Verlangen, unverhüllt und ohne Scham, und ich sag mich an einen Ort, an den ich nie wieder zu gehen erwartet hat. Ich sollt nicht so geschehen, war jünger, voller Energie und Feuer, das Leben in seinen frühen Kapiteln gibt. Ich trug jar das Jui von Erfahrungen, Narben und Einruh, die nur kommt, nachdem man durch Sturm gegangen ist. Auf dem Papier passten wir beide nicht zusammen. Und doch wird in der still unserer gemeinsamen Moment der Raum zwischen uns nicht durch Jar definiert, sondern durch die Art, wie mich ansah, wie sein Augen die Zeit, wie sie hinskienen und auf die war, et des Treffen, was ich darunter war. Dieser Blick Liebe les an dir verschwinden, zweiest weiet ich mich erinnert mich in die Jar, die uns trennten, deren,
why falsch is schenen kant, deren, why die welt is sehen word. Ik sagt mir, das Verlangen zwischen uns nichts weiter war als Versachung, was gefalliches an Flutschtages. Doch je mehr ik versucht, is weggestoben, desto starker word is. Je mehr ik versucht, mich zu übersuchen, das dieses fewer nur eingebildet war, desto unbestreitbarer word die Hitze, wann immer in meiner noch war. Behandelt den Unterschied zwischen uns nicht als etwas, für das man sich schämen muss. Stattdessen schien davon angesiegen zu sein. Da war Respekt in der Art, wie sprach, ein Hunger in der Art, wie zuhört, ein Ehrfurcht in der Art, wie sein Hand die meinen streifen, als ob jede Berührung von Bedeutung wär. Sah reif nicht als Mäkel, sah sei als tief, sah jar nicht als Distanz, sah sei als Skitchten, die Verbein, dungreiger, berauschender matchten, und langsam begann auch ich so zu sehen. Was einst wie ein Linie Erskine, die ich nicht überschreiten konnt, Word zu einer Bruck, die mich zu einem Sog, sein Laschen ruhet was Junges in mir, doch sein Augen sagten mir, dass mehr wollt als die Spiel der Jugend. Wollt die voll der Leidenschaft, das Jue, der Wahrheit, die Art von Intimität, die weder gehetzt noch gefalscht werden kann. Da wirst, und ich, warum das Feuer so high brannt, weil is nicht nur ein Körper war, der nach einem Körper griff, sondern ein Ziel, die nach einer anderen Ziel griff, unerschrocken vor den Jahren, die uns trennten. Jedes Treffen word schwörer vors Benang, ein Blick hielt langer, als Salt, ein Berührung seiner Hand, verwelt zu lang, ein Gesprach, über juenlich Dingetrug, an nos, gesprachins Verlangen, unter jedem Wort. Je mehr Zeit were teilten, desto mehr verschwamm die Linie zwischen Zurückhaltung und Hingeb. Ich konnt sein Geduld fühlen, aber auch seinen Hunger. Ich konnt sein Zurückhaltung fühlen, aber auch sein Bedürfnis. Und in mir spürt ich dasel, mein Verlangen, das mit jedem Moment starker word, bis is unmöglich zu lügnen war. In der Nacht, in der is schlieblich gesche, schien die Welt uns zu verschwinden. Es gab kein Urteil, kein Jar, kein Regeln, nur die Wahrheit des Sen, was wir beid fühlten, aber so lang zu verbergen versucht hatten. Sein Lippen fanden, die meinen, mit Dringlichkeit, sein Hand mit Ehrfurcht und Feuer zugleich. Mein Körper regiert, als hat nur auf eingeordnet, als wär jede Berührung ein Versprechen, das was wir hatten, kein Fehler war, sondern etwas, das sein sollt. Es war nicht leichtsinnig, es war roh und ungefiltert. Es war nicht unachtsam, es war unvermeidlich. Die Jar zwischen uns schwatzten die Leiden, schafft nicht, sei matchten sei starker, tiefer, voller. In seinen Armen war ich nicht alter oder jünger, ich war ein Fatsch lebendig, jewelt, bejahet über jedes Mab hinaus. Sein Jugend war kein Bedro, hung für mich, sondern ein Funk, und mein Reif war kein Last für einen, sondern ein Feuer, das mit jedem Kuss, jeder Berührung, jedem Wort, das im Dunkeln flüstert naht. Wir mussten es nicht erklären, wir mussten es nur fühlen, es uns verzehren lassen, es uns beid deren erinnern lassen, dass Liebe und Leidenschaft nicht in sollen gebunden sind, sondern in die roh Elektrizität, die existiert, wenn zwei Seelen aufeinander prallen. Was ich einst für verboten hielt, word unbestraight, barsten Wahrheit, die ich geek und hat. Dies Versetzung war kein Schwasch, war der eigentlich Grund, warum das Feuer zwischen uns tiefer brannt als alles, was einer von uns zuver gefühlt hat. Es gibt ein bestimmt Art von Still, die lauter spricht als Wort, ein Still, gelitten mit Bedeutung, mit Energie, mit Hunger, den beid fühlen, aber keiner zu benennen wagt.
Die still watchts langsam zwischen uns, gebaut aus unzahligen stillen Blicken, flutschtigen Momenten, in denen sich an sier Augen zu lang hielten, gesprochen, die Kurs vor dem Gestandnis des sen aufhorten, was wirklich da war. Jedes Mal lieb is mich atemlos zurück, schmerzend aufweisen, die ich zu ignorieren versucht, ein last Regent, die mit jedem Tag schwöre word. Ich sagt mir, is seh nichts, dass dies Moment harmlos sehen, dass die Blick unvoll, wären und die Berührungen unbeabsichtigt. Aber tief im Inneren wusst ich is besser. Ich wusst, why sich mein Brust verrenkt, wenn in der noch war, why mein Haut brandt bei dem Gedenken, dass sein Hand mein wieder strafen konnt, why skon der Klang seiner Stimm wellen durch mich sand. Is war Sehnsucht, rein und unausgesprochen, gefangen in Zurückhaltung, und sei verseit mich leis, bis ich en nichts anders mehr denken konnt. Erskine is auch zu fühlen. Die Art, why sein Augen die meinen zu lang hielten, beilefig zu sehen, die Art, why sein Wort manchmal stockten, als ob etwas zurückhielt, die Art, why Grund fand, noch zu sehen, wenn is keinen brocht. Wären beid gefangen in einem Spiel, das nicht geült hatten, gefangen in der kostlichen Folter von wollen aber nicht berühren, sprechen aber nicht aussprechen der einen Wahrheit, die uns beiden auf den Lippen lag. Die Luft zwischen uns Word schwör, jeder geteilt Raum dick von Elektrizität, at jeder Moment durchsigen von Versichung, is erreicht einen Punkt, an dem ich is mir selbst nicht langer verbergen konnt. Mein Hers rast in seiner Gegen ward, mein Körper variiert mich mit Schauern der war, ang bei der kleinsten nah, selbst die Erinnerung an seinen Blick hielt, mich nachts watch, wieder und wieder das abspielen, why sein Augen in mich gebrannt hatten, mich zugleich erschüttert und lebendig zurücklassend. Verlangen hat jed ek meiner Tage durchdrungen, sei gefüllt mit Hitze, die ich nicht entlassen konnt, Feuer, das ich nicht löschen konnt. Und doch hielt ich is in mir, vortauschend, wartend, schmerzend, fürchtend, was das auf geben bringen konnt, aber is mehr als alles andir ersinnend. Der Moment, in dem is schlieblich brach, war nicht geplant, is war spat, der Raum still, die Welt schlief, und wir fanden uns allein mit nichts, das uns noch schützen konnt. Ich erinnere mich, why sich die still deint, dick und unerträglich, beid suchten were nach worden, die nicht kämen. Dann streift sein Hand mein, verwellend nur ein Sekund zu lang, und das war alles, was is brocht. Jar der Zurückhaltung, watchen an uns, gesprochen und Verlangens, standen des Sehnens Verdichteten, sich in dieser einseitigen Berührung, und plötzlich gab is kein Zurück mehr. Und sehr Augen treffen sich, und alles, was wir begraben hatten, brach in die Oberfläche, bugt sich naher, langsam, als ob mir Zeit geben wollt, Widerstand zu lassen, aber ich konnt nicht. Mein Körper bewegt sich, bever mein Wurst, und n aufhalten konnt, schloss den Raum zwischen uns, und als sein Lippen in lit mein Treffen, fiel die Welt uns hinweg. Der Kuss war nicht sanft oder sogerlich, war dringend, verzweifelt, gefüllt mit all den Worten, die wir nie gesagt hatten, all der Sehnsucht, die wir in uns gehalten hatten. Is war Hunger, real Jordan, Leidenschaft entfesselt, Feuer, das über die Ränder der Zurückhaltung hinströmt. Von diesem ersten Kussen wären wir einander verloren. Sein Hand zeichnet, mein Haut, als wollten sei einprägen, mein Körper antwortet mit einem Hunger, den ich seit Jahren nicht mehr gefüllt hat, ein Hunger, der mich ganz versäet. Jede Berührung, jeder Seufzer, jedes Flüstern war die Entladung des Schmerzes,
der so lang zwischen uns Juetsen war. Die still Sehnsucht, die mich einst gequält hat, word so explosiver Intimität, unbestreitbar und roh, als ob were all die Moment nachholten, die were uns selbst verwagert hatten. Dies nat deint sich aus wie ein Juigkeit, gevult mit Feuer und Zartlichkeit, Dringlichkeit und Eifer. Berührt mich, als wär ich etwas Heiliges, und doch mit einem Hunger, der von einem Bedürfnis sprach, so stark, Ei, so zugeln. Mein eigenen Hand hielten ein mit derselben Versweiflung, zogen ein nachher, tiefer, als ob ich niemals genug haben kann. Es war nicht nur Sex, es war was weit darüber hinaus, es war Erkenntnis, Entladung, Liebe, geschrieben über Haut und Atem, die Art von Intimität, die keinen Teil von der unberührt lasst. Als der Morgen kam, war nichts mehr deshalb. Die still, die uns einst gefangen hielt, war verschwunden, ersetzt durch die Gewissheit des Sinn, was wir geteilt hatten. Ich fühlt mich zugleich erschöpft und lebendig, zitternd und vollständig, als hat ich ein Stück von mir gefunden, von dem ich dacht, es sei für immer verloren. Es ging nicht nur die Leidenschaft, auch wenn die Leidenschaft unbestreit, war es ging die Wahrheit, die endlich frei brach, die Sehnsucht, die zur Realität Jordenen lieb word. En os, just Brachins Verlangen hat uns in den Rand getrigen, und explosive Intimität zog uns in ein Welt, in der es kein Angst und kein Sojourn mehr gab, was mit stillen Blicken begann, indeed in einer Nacht, die niemals vergessen werden konnt, einer Nacht, in der Zürich halt, dem Feuer which zwei Seelen sich entlit der Liebe ergeben, die ganz Zeit geortet hat. Es begann als etwas Kleins, was versteckts in den stillen Schattengesteller Moment. Zweiest war es nur ein Blick, der so lang dauert, ein Lächeln, das mit Bedeutung verwellt, ein Streifen der Hand, das keiner von uns ganz erklären kann. Ich sagt mir, es sei nichts, dass ich es mir einbildet, dass das, was ich fühlt, unmöglich real sein konnt. Aber die Wahrheit war bar, it's lebendig zwischen uns, ein Strom, der uns nahe zog, so stark, Ei, so lugnen. Die Heimlichkeit war fast berauschend, sich im Schweigen zu treffen, Wort auszutauschen, die für alle anderen juenlich schienen, aber fewer trugen, das nur wir fühlen konnten. Die Art, why sein stimmweiker Word, wenn mit mir sprach, die Art, why sein Augen mein fanden, selbst in überfüllten Rahmen, die Art, why die Zeit sich uns bog, als ob nim, und sonst existiert all das verwebt sich so etwas, das ich nicht langer in mir verschlippen konnt. Je mehr ich versucht, es zu verbergen, desto mehr versehet es mich, und doch ging es nicht nur den Nervenkitzel der Heimlichkeit, da war etwas Tiefers, etwas, das weit über Verlangen hinausging. In einem fand ich einen Spiegel, der Teil von mir weiterspiegelt, von denen ich dacht, sei seien längst verschwunden. Sah mich nicht nur, wurst, und mich, als hat nach den fehlenden Stücken seiner eigenen Ziel gesucht und sei in meiner gefunden. Der Unterschied in den Jahren, das Urteil anderer, die Regeln, die Versich, zu definieren, was richtig oder falsch war nichts davon sollt, wenn mich ansah. Alles was sollt, war die Anos, gesprochen Wahrheit, das war am selben Ort, im selben Moment, zusammen gehorten. Ein Zeit lang hielten wir es verborgen, und sehr lieb lebt in den geheimen Rahmen nachtlich Gespräch, die bis zum Morgen reiten, berühren, die mit Dringlichkeit brannten und Zartlichkeit trugen, Kuss gestelen, wenn die Welt nicht hinse. Es war ein Leidenschaft, eingehalten Schweigen, ein Feuer, das so heiber word, je mehr wir versichten, es einzudämmen, und doch selbst dann,
selbst wenn neem, and Andiers wust, voelt sich unerschütterlich an. Gab kein Worttauschen, das verblassen oder verschwinden Word. Jeder Tag vertieft nur die Verbindung, band uns in Weisen, die ich nicht erklären konnt. Ich erinnere mich an das erst Mal, als mir klar word, dass mehr war als nur Verlangen. Sah mich nicht mit Hunger an, sondern mit Hingeb, als ob nicht nur nach meinem Körper griff, sondern nach meiner Seele. Da war ein Weichheit in diesem Blick, die mich bleibt auf ein Weis, weil kein Berührung konnt. Matcht mir Angst, weil so real war, so dauerhaft. Dies war nichts, das für immer verborgen bleiben konnt. War lieb, die Art, die Vernunft herausfordert, die Art, die sich weigert, gebrochen zu werden, die Art, die dich bittet, alles zu riskieren, weil sie mehr wert ist als alles Andier, und so which die heimlich, geht langsam der Wahrheit. Was hatten, konnt nicht in den Schatten bleiben, weil dazu nicht bestimmt war. Leidenschaft hat uns zusammengeführt, aber war lieb, die uns dort hielt, lieb, die Jessahen werden wollt, lieb, die uns furchtlos matcht, selbst im Angesicht des Urteils. Wir horten auf zu fragen, ob erlaubt war. Wir horten auf, uns Sorgen zu machen, was die Welt sagen konnt. Denn das Band zwischen uns ging nicht Regeln oder Zust, among ging zwei Herzen, die ein Zuhause ineinander gefunden hatten, und gab kein Lügnen. Gab Kampfmoment, in denen das geübte Sinn, was wir riskierten, schwör auf uns druckt, flüstern, Zweifel, die Stimme der Angst, die versucht, und dem zu reiben, was wir aufgebaut hatten, aber jede Prüfung starkt uns nur. Jedes Mal, wenn die Welt drängt, hielten wir uns fester aneinander, bewissen mit jeder Berührung, jedem Kuss, jedem Geflüster und Versprechen, dass nichts das rückgängig machen konnt, was bereits zwischen uns geschrieben war. Was im Schweigen begann, Words lautesten Wahrheit meines Lebens, dies Lieb war nicht vorübergehend, sei war juig, in seinen Armen entdeckt ich, was bedeutet, zugleich zerbrechlich und unzerbrechlich zu sein. Sah die Teil von mir, die verborgen Juissen wären, die Wunden und die Narben, und liebt sei benso, wie die Schönheit. Ich gab mein Vertrauen, meinen Körper, mein Ziel, nicht weil ich leichtsinnig war, sondern weil ich wusste, dass mit sicher war, dass real war, dass für immer war. Dieses Band wuchs über Leidenschaft hinaus, über Heimlichkeit hinaus, bis so etwas ward, das kein Distanz, kein Urteil, kein Regel zerstören konnt. Ist selten ein Lieb zu finden, die allem trotzt, die sich weigert, durch Zeit, Angst oder die Augen der Welt geschwat zu werden. Aber das fanden wir ineinander, was als verborgen Leidenschaft begann, ward zu etwas unerschütterlichem etwas, das uns tiefer verb, und als Fleisch und Feuer etwas, das nicht der Welt gehört, sondern nur uns. Zwei Herzen, gegen alle Widerstand, wollten einander an dies Wall word zu unserem für immer. Wenn dies geschickt und dich berührt haben, verges nicht zu liken, zu abonnieren und zu teilen. Begleit mich wieder, wo Verlangen Skixel word und Lieb immer ihren Weg findet.